Visor geográfico para la gestión de la auscultación de la obra del metro de A Coruña. Lo primero que debemos explicar es qué es la auscultación. La auscultación en obra a grandes rasgos se encarga de controlar el movimiento de la Tierra. Este movimiento puede ser por causas naturales o por la acción de la mano del hombre de forma directa o indirecta. En este caso será directa, se controlarán los posibles movimientos de los edificios a causa de la excavación del túnel para el metro de A Coruña. Se trata de un control geométrico de alta precisión, ya que aquí 1 milímetro sí importa. Sirve para anticiparse a posibles desastres, como lo ocurrido hace unos años en Barcelona en el Carmel. Auscultar es informar. Solo con información se pueden tomar decisiones razonadas orientadas a resolver un problema. La información se ha de transmitir en un espacio breve de tiempo para facilitar el proceso de decisión y permitir, si procede, una rápida intervención. Vamos a hablar del procedimiento de auscultación automatizada que será el utilizado en el proyecto. Para poder detectar estos movimientos, colocaremos estaciones totales en las azoteas de los edificios. Estas serán las encargadas de obtener las lecturas diarias de los dispositivos. Estas estaciones se comunican con el ordenador de la oficina vía GPRS o Internet. Los dispositivos que controlan las estaciones totales se denominan prismas de control. Estos prismas se colocan en las fachadas de los edificios. Se hace una lectura inicial de sus coordenadas X y Z cuando la excavación aún no ha empezado, y posteriormente, cuando queramos saber si ha habido movimiento, lo sabremos mediante las diferencias de lecturas del día a la lectura inicial. En esta diapositiva se puede observar el trazado para la futura obra de la línea del metro en A Coruña. Para este proyecto se ha utilizado este mismo trazado. Los objetivos de este proyecto son crear 2 aplicaciones web prácticas y sencillas de utilizar que sirvan para gestionar los datos de auscultación de la obra del metro de A Coruña. Se han creado 2 aplicaciones web, una dirigida al técnico de auscultación y otra para dirección de obra. Esta última podría estar dirigida al ciudadano de a pie, pero estos datos no se hacen públicos, por lo que estaría limitada a dirección de obra y administración pública. En la aplicación para el técnico de auscultación se podrán calcular los puntos de control diario dependiendo de la posición de la tuneladora. Se introducirán las lecturas diarias procedentes de la estación total y se colocarán las incidencias de los prismas de control que no se han podido leer por causas ajenas al técnico. La aplicación para dirección de obras será de carácter informativo. Podremos saber las causas de las incidencias y los movimientos en X y Z de los edificios según su grado de afección. Esta será la simbología de los edificios según pliego de condiciones del plan de auscultación. Ahora haremos unas pruebas para comprobar que la aplicación funciona correctamente. Esta es la visualización inicial de la aplicación para el técnico de auscultación. Se puede cambiar el mapa base de callejero a foto aérea. Se puede activar o desactivar la zona de influencia. Los edificios que caen dentro de esta zona de influencia son los que se tendrán que controlar. Estos puntitos son los prismas de control colocados en las fachadas. Con este botón se pueden calcular los prismas de control que caen dentro de la zona de influencia a partir de la posición de la tuneladora. Estas coordenadas son facilitadas por dirección de obra diariamente. Aquí nos calcula una zona de influencia de 100 metros por delante y 200 por detrás a partir del frente de la tuneladora. Estos serán los prismas que se tienen que controlar este día. Cerramos esta ventana. Con este botón se pueden cargar las lecturas diarias procedentes de la estación total con un fichero TXT. En este cuadro del diálogo solo encontraremos ficheros TXT. Elegimos el que queremos y la aplicación coloca cada lectura en su sitio. Esta sería la tabla de las lecturas del día.
Esto es muy práctico ya que yo he trabajado bastante tiempo en esto y se tenía que colocar las lecturas en el sitio a mano. Con estos botones se puede borrar y podemos volver a cargar otro fichero. Podemos ocultar o guardar las lecturas. Por último, con este botón podemos introducir las incidencias de los prismas que sean de lectura obligatoria del día y que no se hayan podido leer. Introducimos un código y nos aparece el prisma seleccionado aquí. Mediante este cuadro de diálogo elegimos cuál es la incidencia del prisma, por ejemplo, prisma golpeado, y guardamos. La incidencia se ha introducido correctamente. Si aquí introducimos un prisma de control que no sea de lectura obligatoria, no nos dejará introducir la incidencia, porque como no es de lectura obligatoria, no tiene por qué estar la incidencia. Después, otra opción también es que cuando introducimos las coordenadas de la tuneladora, si la tuneladora cae fuera de la línea de metro, pues da error también. La tuneladora no se encuentra dentro de la tolerancia aceptada en el trazado de la línea. Esta es la aplicación destinada a dirección de obra. La podemos poner en pantalla completa. También se puede cambiar el mapa base por foto aérea o callejero. Aquí podemos desplegar la leyenda con la simbología de los edificios, con el grado de movimiento. Si nos ponemos encima del edificio, nos saldrá un mensaje con el movimiento en X, en Y y en Z en milímetros. Este sería grado de notificación. Este sería un grado más alto de preaviso, movimiento en Z 10 milímetros. Y este sería un movimiento ya a tener en cuenta de 12 milímetros en Z. Aquí podemos ver la incidencia que hemos introducido en la aplicación anterior, prisma golpeado y la fecha del día. Aquí también hay varias incidencias de un día que no pudo haber lectura por condiciones meteorológicas adversas, y entonces esto implica que son todos los prismas de control de ese día. Y aquí tenemos una vista general de la zona donde nos encontramos. Y esta sería la aplicación para la dirección de obra. Podemos concluir en que las dos aplicaciones creadas cumplen con los objetivos principales. Se ha creado una herramienta práctica y sencilla de utilizar que ahorra tiempo al técnico y dinero a dirección de obra. La hemos validado correctamente y podemos decir que ha sido una experiencia muy estresante pero gratificante a nivel formativo. Muchas gracias.